CNDD-FDD 64,99%, UPRONA 1,03, Sawanya Frodebu 0,52, Naïmana Dieudonné 0,27, Francis Rohero 0,22, CNL 27,79%, Kira Burundi 0,56%. Aha ni ku munsi wa mbere Pierre Claver Kazihise atwara umurwi ujejwe gutunganya amatora mu Burundi CENI, ariko yemeza ko ibiharuro vy'imfatakibanza umurwi aramutswa watororokanije vyerekana ko umukandida w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD General Evariste Ndayishimiye batazira Neva ariwe yatahukanye intsinzi, agakurikirwa na Agathon Rwasa aramutswa umugambwe utavuga rumwe na leta CNL. Ivyo biharuro Kazihise amaze kubitangaza vyarashizwe ku rubuga rwa internet CENI, bihava bivanaho ku munsi wa gatatu. Pierre Claver Kazihise, nubwo mu kiganiro n'amenyesha makuru kuri uno wa kane yavuze ko amakenga yabibaza ko amatora yibwe atagaciro yoyaha, yaremanze ko ibiharuro vyavanywe ku rubuga rwabo ku munsi wa gatatu biturutse ku tunenge vyarimwo. Muti ibiharuro vyarakuye kuri internet. Ego cane, vyarakuwe. Sinzi ko mwari mwaravye neza ubwo bijya biharuro vyari biriko umukono ko biteza kujako. Ubwo no kuraba neza ibigiye kuri internet, kumurege hari abihuta kubishirako, mugabo muri CENI twemeje ikintu turashirako umukono. Ni ukuvuga rero bizoja ko nubu, mugabo muze murabe ko bifise umukono. Uzoba yihuse agafata ibiriko birategurwa agatererako, muzobirabe, mugabo mubigaye ko ntizoba ari byo. Turabishirako umukono kubera ko tuba twabisubiyemo, tukabisuzuma, tukabona ko ari byo. Murumva rero byaravuye ko nibisanzwe nuko bitari bigenewe kuja hajya, bitari bwaboneke neza ngo bashobore kubishirako. Mu bakandida indwi bitoje, umwe rudende ariwe Dieudonné Nahimana niwe yagiye kumviriza ahatangarijwe ivyo biharuro biteye impari. Mu kiganiro n'abamenyesha makuru yasiguye ko bizogorana kugereranya ivyo CENI yari yarashize ku rubuga rwayo n'ivyo izobisubiriza, kuko batigeze bahabwa ivyegeranyo vya nyuma. Ku bituraba nk'ariko aritoza, nta kintu na kimwe twigeze turonka canditse kidushikiriza ivyo CENI yashikirize nk'ibiharuro mfatakibanza, kiretse ivyo twabonye twicaye aho bariko barabishikiriza, babisoma barengana. Ni ukuvuga ntitwigeze turonka urupapuro na rumwe rwerekana rwa CENI tubwira ngo ngibi ibiharuro mfatakibanza bashikirije, kugira ngo dushobore gufata umwanya wo kubirabirako neza. Ico rero turanavuga yuko kitabaye ciza. Twari twifuza yuko CENI itwihera impapuro ziriko ibiharuro badushikirije, tukabigumana, tugashobora kubirabirako. Uko biri kose, Agathon Rwasa aje yarituye sentare yubahiriza ibwirizwa nshingiro akomeje kwemanga ko afise ivyemezo sindamusiga ko amatora yibwe. Même un aveugle le verrait. Les résultats qu'on est en train de proclamer sont plutôt des résultats fabriqués et non pas des résultats. Ati n'impumyi yobibona, ibitigiri vyatangajwe nivyo biteranije bo nyene, atabuze iyo babikuye, bitizewe kandi bidahuye n'ukuri kw'abatoye, kuko ivyegeranyo bitari bike dufise vyerekana ko abatoye ahenshi baruta kure n'iyo abari banditse, abakoresheje amakarata menshi yatanzwe n'abakuru b'imitumba, kugagamisha ibitigiri no guhindura ivyo abatoye n'ibindi n'ibindi. Ni mu gihe ahenshi ari twebwe tuzi imbere. Nta kindi twokora atari ukwitura sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro kugira ngo iturenganure. C'est de saisir la Cour constitutionnelle. Ku ruhande rw'abahinga mu vy'amatora, basanga kino kibazo kirimo ubufindo bwinshi. Umwigisha Denis Bashimiye Ubusa yabisiguriye Radio Isanganiro ikorera mu Burundi. Kuvuga yuko ivyatangajwe imbere y'igihugu n'amakungu yuko bitari vyihwejwe neza n'umugwi CENI, ku buryo avuga yuko bitari bikwiye kuja ku rubuga ngurukanabumenyi bw'uwo mugwi, ndetse akavuga yuko bitatangajwe icese, ico bita officiellement publié. Ivyo rero birateye amakenga cane, kuko uwo wundi muntu yari yavyihweje akabikontorora neza ninde? Vyashitse ku rubuga ngurukanabumenyi gute? Ninde yamuhaye itegeko ryo kuja kubimenyesha kandi atabikontoroye ngo avyihweze neza? Aho niho hari amakenga akomeye cyane. Ijwi rya Amerika twagerageje kurondera abo mu murwi CENI ngo baduhe umuco kuri iki kibazo, turabakena. Iyo tuja kubatora twabaza ico ibi bivuze ku birego Agathon Rwasa yemeza ko yarenganijwe yahaye sentare yubahiriza ubwirizwa nshingiro. Twari kubabaza kandi nimba bategekanya kuzosubira gutangaza ibindi biharuro bamaze gutosora ivyo bavanye ku rubuga rwabo rwa internet. Bishuye ego. Twabasaba kwishimikiza amategeko, bakerekana ico ibishobora guhindura ku matora no ku makenga y'abakomeje kwinuba ivyayavuyemwo. Hagati aho, naho mu bakandida bahiganiwe ikibanza c'umukuru w'igihugu ari Agatongwasa wenyene amaze kwitwara, hari n'abandi bagiye barashikiriza utunenge batora amatora yo kuwa 20 ku kwezi. Umukandida yigenga Dieudonné Nahimana uno munsi yabwiye itangazamakuru ko ari nk'aho indorerezi ziwe zankiwe kwinjira mu biro vy'itora. Aho zemerewe naho bemererwa kwinjira amatora yatanguye, gutyo ntibashobora gusuzuma ibikoresho biza gukoresha uko biri. Bitegekanijwe ko sentare yubahiriza ibwirizwa.